Finally, chwng tabuk Monu station o phai sopaikha, hwnkhe bai chwng nogo thangna phaijak, bongno lama o tek rinani bagwi phaimani Monu station o sopaijak tabuk hinkhe bongno Agartala jora tilang rwnani hinwi phaimani ang, hwnkhe puilani paithak jora naitongdi. दादा, इधर तो मेघालय कोई थे। Agartala Badakar o sopaikha tabuk akholai tongo. Tabuk Sabrumni train kai tongo, bai chwng oro thangna bagwi tongo, bai Gotji station o phai sopaikha. Finally, tabuk hinkhe bai chwngni nogo sopaikha, ang tabuk bai chwngni nogo thangwi tongo. Bai chwngni nogo sopaikha tabuk. Bai chwngni nogo sopaikha. Omo khe bai chwngni nok. Tabuk hinkhe bai chwngni nogo sopaikha, hinkhe aswk lama hamwi phaimani lengkha, hinkhe tabuk kisa rest khaimani bong nogo sopaiwi. Bong nogo sopaiwi kisa rest khai tongo. Phaijak bo balok sukha bong nogo, hinkhe tini se taisa sopaio. Je ageo waisa phaimani, hinkhe sopaiya onek balok kha, hinkhe tabuk se sopaio bong nogo. Hinkhe ang koi din rok tongmano naigana, tini hoda tongwi phano khana phano thangwi mano. Omo hinkhe ani kakani bwsajwk bai chwngni oro tongnani hinwi phaijak, tini phaimani. Chwng baksano phaio. Hinkhe ang hinkhe khuna thangsinai, bo hinkhe turuksinai bai chwngni oro. Nwng khe hero phaiwi to tongthokha ta wngkha, to tongthok. Aram ni nangkha. Kya sakara, aram nang khai nango, nangya, nangya, ai phung sari do. Nwng ta hero phai to tongthokha. Aram ni nang. Omo hwnkhe bai chwngni tok rok, purun rok, purun bai tok bai naidi buljak sukha khwlao, purun bai tok bai.